Hai sobat, kembali lagi bersama Ekstrada di Cerita Film. Terima kasih sudah klik video ini. Ekstrada doakan semoga kita semua sehat dan sukses. Pada kesempatan kali ini, Ekstrada akan menceritakan sebuah film yang berjudul. Film ini menceritakan tentang anak orang kaya bernama Katir. Keluarga Katir berasal dari kasta atas yang memegang erat garis keturunan. Katir meninggalkan semua hartanya dan berpura-pura miskin demi bisa hidup dengan gadis kasta bawah. Naasnya penyamaran Katir terungkap dan konflik pun terjadi di antara mereka. Tanpa berlama-lama, kita langsung saja ke alur cerita. Dan jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe agar channel ini terus berkembang. Film ini dimulai pada tahun 2018 di kota Chennai. Di sana terlihat komunitas bajai bernama Tantai Periyar yang artinya saling tolong-menolong. Mereka akan membagi pelanggan secara adil. Nggak heran para supir mendapatkan penghasilan hampir merata satu sama lain. Sebagai wanita dewasa, Stella menyukai Anbu namun malu untuk mengungkapkannya. Di kota Madurai, di tempat tersembunyi, sebagai paman sang pangeran, Reddy menginterogasi teman kuliah keponakannya. Reddy ingin tahu di mana lokasi sang pangeran. Kemudian, ayah sang pangeran pun meminta Reddy untuk memberikan pelajaran kepada ayah dari pacar pangeran. Melihat suaminya ditindas tanpa takut, sang istri pun akan memanggil koloninya jika tidak melepaskan. Di tengah malam, sebuah bus asal kota Madurai turun di persimpangan kota Chennai. Melihat sepasang kekasih sedang bingung, dengan cepat Anbu menawarkan tumpangan. Dalam perjalanan dengan curiga, Anbu memperhatikan wajah mereka. Sesampainya di kecamatan Kolaimedu, melihat dua mahasiswa Madurai sudah datang bersama dengan asistennya, Mari mengantarkan mereka ke kosan. ஐயோ அந்த விஷயத்துலலாம் உனக்கு குத்தம் சொல்ல முடியுமா? Dalam sebuah kosan yang kosong, Mari menenangkan bahwa Katir dan Malar harus menyembunyikan identitas jika ingin aman tinggal di kosan. Mari adalah ketua umum organisasi mahasiswa. Di pagi hari, Katir terkejut melihat aktivitas para penghuni kosan. Terlebih lagi, Katir harus mengantri demi mendapatkan beberapa liter air minum. இது உங்க ஊர்ல தண்ணி லாரி வந்திருக்கு. ஆரியா கூட சேர்ந்து நான் காலேஜில் படிக்கிறேன். Sesudahnya, mereka pun tidak menyangka bisa bersebelahan dengan supir bajai semalam. Kadir, Hendri. Melihat Katir hanya seharian tidur di kosan, Malar yang cemas dengan masa depannya, tanpa sadar meneteskan air mata. Katir yang terbangun baru sadar bahwa Malar belum makan dari kemarin. Untuk irit biaya, Anbu sekamar dengan sang sahabat. Pada saat itu, teman seprofesinya bernama Surya memberikan mereka cemilan gratis. Surya akan banting setir menjadi pemain figuran di film kelas A. Melihat penumpang semalam ada di kosan, pemilik kosan memberitahu bahwa Katir dan istrinya adalah pengantin baru. Di saat sedang memesan nasi bungkus, Katir nampak ketakutan karena sang paman berada di dekatnya.
Mendengar mereka mencari Katir, Anbu yang pernah mengantarkan Katir memberikan alamat palsu kepada mereka. Mari yang kesal meminta Katir untuk tidak menghubungi teman kuliahnya lagi. Mari juga menghancurkan kartu SIM Katir, khawatir bisa dilacak. Selepasnya merasa telah dibantu dan Anbu orang yang baik, Katir menceritakan bahwa mereka adalah utusan dari sang ayah. Katir dan Malar hubungannya tidak direstui. Katir kawin lari karena keluarga Katir akan membakar Malar. Di tengah malam tanpa disangka, Katir memberikan kejutan ulang tahun. Dengan tersenyum, Malar menginfokan bahwa tanggal lahir Malar hari ini, namun ulang tahunnya bulan depan. Di hari selanjutnya, dari kejauhan, Stella melihat Anbu memberikan uang kepada pengacara. Kemudian Stella juga tidak menyangka bahwa penumpang langganan yang bernama Alex ingin menjadi suami Stella. Dengan meneraktir teh susu gratis, Stella ingin tahu tentang Anbu lebih dalam. அன்பை ஒரு 4-5 வாட்டி சைதாப்பேட்டை சப்ஜாலாண்ட பார்த்தேன். Sankar menduga bahwa Stella menyukai Anbu. 3 tahun yang lalu di desa Amin Cikaray, sebagai kasta menengah, Anbu memiliki 1 kakak perempuan dan 1 adik perempuan. Dari hasil panen yang melimpah, ayah Anbu mampu membelikan perhiasan untuk sang istri, 1 cucu, dan 3 anaknya. Di acara syukuran tindi keponakan Anbu, sebagai sahabat sekaligus pegawai ayah Anbu di ladang, Sankar yang sudah berkeluarga dan memiliki 1 putri memberikan selamat. Pada saat itu, dengan menyindir, tamu dari kasta atas merasa kecewa karena putranya mencintai putri petani miskin. Alih-alih menerima calon besan, ayah Anbu menolak dan mengusir mereka. Tanpa berdiskusi dengan sang putri, ayah Anbu akan menikahkan adik Anbu dengan tetangganya. Di tengah malam, tanpa sepengetahuan keluarganya, adik Anbu menangis histeris karena tidak cinta dengan tetangganya dan ingin kawin lari bersama sang pacar. Sesampainya di kota Chennai, mereka pun menikah tanpa restu orang tua. Pernikahan tersebut membuat malu keluarga Anbu. Walau sang ibu berhasil selamat, namun dokter memvonis ibu Anbu akan koma seumur hidup. Pembuluh darah di leher terpotong dan otak kehilangan fungsinya. அம்மாவுடைய பல்ஸ் ரேட் ரொம்ப குறைஞ்சிட்டே இருக்கு. Di hari selanjutnya dalam rekaman CCTV, ayah Anbu datang ke Chennai. Dengan gelap mata, ayah Anbu menumbangkan putri dan menantunya. Anbu menjual sawah serta perhiasan demi pengobatan sang ibu dan juga untuk memperingan hukuman ayahnya. Pengacara meminta Anbu untuk mengumpulkan ratusan juta lagi agar ayah Anbu bisa bebas. Itulah sebabnya Anbu tidak pernah libur dan selalu bekerja hingga larut malam.
Dengan ditemani Anbu, pemilik toko pun tidak ragu membeli cincin emas Katir sebesar 3 juta rupiah. Katir menjual cincin pemberian ayahnya agar bisa bertahan hidup. Alih-alih senang dibelikan TV dan dibawakan bahan masakan mahal, Malar malah sedih karena Katir masih menggunakan harta orang tua. Bagi Malar, makan tahu tempe saja sudah cukup, asalkan uang tersebut hasil dari keringat sendiri. Katir yang dari lahir serba kecukupan merasa bingung untuk bekerja apa. Satu bulan berlalu, mendengar Katir kehabisan uang. Tanpa ragu, Anbu memberikan sebagian uangnya. Anbu merasa senang membantu Katir dan Malar karena seperti membantu mendiang adiknya. எவ்வளோ சந்தோஷமா வாழ்ந்த குடும்பம் தெரியுமா? Di saat kosan sepi, secara mengejutkan, Rama yang awalnya berlaku baik ternyata hanya modus agar bisa mengintip Malar. Di lain sisi, Stella mengingatkan penumpangnya untuk berlaku sopan. சார் சொன்னா புரிஞ்சுக்க மாட்டீங்களா சார்? ஆனா இவனுக்கு இந்த பொண்ணு மேல கொஞ்சம் லவ் அதிகம் இருக்குடா. Kemudian, demi bisa minum, kakak Stella sering meminta paksa uang sang adik. Berkat bantuan Anbu, Katir bekerja menjadi petugas pom bensin dan di malam hari, Katir menjadi asisten penjual nasi goreng. Di awal gajian untuk pertama kalinya, Katir bangga memberikan 5 juta rupiah karena hasil dari keringat sendiri. Malar merasa bahagia karena Katir sudah dewasa. Pada malam Dilwali, di saat kumpul dengan teman sekosan, Katir menangis dengan kondisinya. Katir biasanya mendapatkan persenan minimal 100 juta rupiah dari keluarganya. Namun di Dilwali tahun ini, Katir tidak mampu membelikan sari yang bagus untuk Malar. Jika keluarga Katir menerima Malar, mungkin Malar akan menjadi istri yang paling bahagia. Di hari Dilwali, di saat mereka akan pulang kampung, Anbu memberikan sedikit uang dan mengizinkan Katir untuk menggunakan motornya. Di saat weekend, Katir pun pergi menghabiskan waktu bersama. Malangnya, di tengah perjalanan pulang, mereka mengalami kecelakaan karena berusaha menghindari baja yang rem mendadak. Dalam peristiwa tersebut, hanya Katir yang tidak sadarkan diri. Setelah selesai operasi di rumah sakit pemerintah, suster pun meminta Malar untuk menyiapkan biayanya. கதிர் இப்போ எப்படி? இந்த ஃபார்மில் ஒரு சைன் போடுமா? Dokter menjelaskan bahwa Katir masih koma dan harus dirawat intensif. பெரியவங்க யாராவது வந்திருக்காங்களா? Karena nggak ada pilihan, Malar pun menghubungi keluarga Katir. Di hari selanjutnya, Anbu yang sudah kembali terkejut mendengar polisi mengajak Malar ke rumah sakit. சார் கதிர் கொண்டாயிலே மா கொஞ்சம் ஹாஸ்பிட்டல் வரைக்கும் வாங்க.
Setibanya di lokasi, tak disangka keluarga Katir menyerang Malar tanpa ampun. Dengan penuh dendam, ayah Katir akan memberikan pelajaran jika Katir tidak sembuh. எங்கூட கசப்பட்டவன அநியாயம் கூட்டு வந்து சாகடிச்சிட்டேடி. Nggak lama kemudian, perawat memindahkan Katir ke ruangan lain. Melihat Katir sudah tidak bernyawa, keluarga Katir pun tidak kuasa menahan air mata. Di hari selanjutnya, Mari berpamitan ke warga kosan karena akan memindahkan Malar ke tempat yang aman. நானும் எவ்வளவு பேரை கொண்டு வந்து குடி வச்சிருக்கேன். ஆனந்தே பார்த்து ராசியான பாய்டா பத்திரமா எடுத்துரு. பிள்ளைக்கு எல்லா திங்ஸையும் வெளியே பார்த்து. Melihat Malar menolak, Anbu yang curiga dengan cepat mencegahnya. ஆமா வீடு குடி வச்சுமா கமிஷன் வாங்கணுமா போனமா இருக்கணும். கிரிக்கெட் விளையாடுறேன். பொம்பளைங்க என்ன உனக்கு கிளிக்கறியா போயிட்டாங்களா? Demi keselamatan Malar, Anbu memindahkannya ke kosan lain. Naasnya, banyak pemilik kosan menolak Malar. Di India, jika wanita desa tidak ada orang tua, wali, atau suami yang bertanggung jawab, maka akan dianggap wanita kupu-kupu malam. எல்லாம் விட்டுட்டு இங்க ஒரு பொம்பளை பிள்ளைய கூட்டிட்டு சுத்திட்டு திரியிறியே, ஏன் சங்கர்? Karena nggak ada pilihan, di kosan selanjutnya, Anbu mengaku menjadi suami Malar. Dengan pilu, Anbu kawin lari dengan Malar karena perbedaan kasta. அவளை வீட்டோட வச்சு கொடுத்து பார்த்தாரு. Ibu kosan merasa terharu dan mengizinkan mereka untuk tinggal. Ibu kosan pun akan menjaga Malar dari ancaman keluarga Anbu yang masih berpikiran kolot. நான் யாருன்னு தெரியும்ல, எவனும் இங்க வர முடியாது, நான் பாத்துக்கிறேன். உங்க அப்பா பண்ண காரியத்துக்கு பரிகாரம் பண்றியடா. Mendengar Sankar tidak setuju, Anbu menjelaskan bahwa Anbu tidak tega melihat Malar sebatang kara karena tidak diakui orang tuanya. Setiap melihat Malar, Anbu merasa sedang melihat mendiang adiknya. Ternyata dahulu ibu kosan pun memiliki nasib sama seperti Malar, namun bedanya sang suami sukses menjadi anggota dewan. Agar Rani tidak curiga, Anbu memindahkan perlengkapan rumah tangganya ke kosan Rani. Setelah selesai mandi, Sankar tercengang karena di jemurannya hanya tersisa satu celana gemes. ரெண்டு சாமான எத்து முறன்னா மாமா, வீட்டு வாசல்ல சுடு தண்ணி வைக்க கூடாது, எத்தனை வாட்டி சொல்றது? 1 minggu berlalu, setelah mengkremasi Katir, paman Katir dan timnya kembali ke Chennai untuk menumbangkan Malar. Berkat informasi Rama, paman Katir menemukan kosan Malar. Beruntung penghuni kosan tidak mengetahui kosan Malar yang baru. Di saat Anbu sedang bekerja, Rani menyuruh Anbu untuk datang ke rumah sakit umum. Dengan senang, Rani menginfokan bahwa Malar sedang hamil 1 bulan.
Mendengar Anbu harus tanggung jawab dengan kehamilan Malar. Sebagai sahabat, Sankar merasa sedih karena Anbu juga harus menanggung biaya obat ibunya dan pengacara sang ayah. Sankar ingin menyadarkan Anbu bahwa Malar adalah orang lain yang sudah cukup diberikan bantuan. Sesampainya di kosan, dengan pilu, Malar minta maaf karena telah merepotkan dan meminta Anbu untuk memikirkan masa depannya. இதுதான் உங்களுக்கு பாதுகாப்பான இடம். Pada saat itu, Anbu akan pergi jika Malar sudah melahirkan dengan selamat. Selepasnya, di saat Stella memberikan kode cinta, Anbu berpura-pura tidak mengetahuinya. ஹேய், எனக்கே டீயா? யா எனக்கு என்ன நல்லா தான் இருக்கிறேன். Di acara 7 bulan sebagai ayah, Anbu harus mengikuti ritual suci karena 2 bulan lagi akan menyambut anaknya. Melihat kondisi Malar tidak stabil, Rani pun meminta Anbu untuk menghubungi orang tua Malar agar bisa merawatnya. பேசாம ஊர்ல இருந்து இவன் அம்மா அப்பா வர சொல்லிடுறேன். Berdasarkan cerita Anbu di awal, hanya keluarga Anbu yang tidak setuju, namun keluarga Malar setuju. அவளை வீட்டோட வச்சு கொடுத்து பார்த்தாரு. Karena nggak ada pilihan, Surya yang saat ini menjadi tokoh figuran harus berakting menjadi ayah Malar. Melihat hal itu, Rani pun percaya. அதை யானை எதிர உட்காந்துங்கிறியா? கேர்ஃபுல். Di saat akan memberikan makan siang, tiba-tiba Rani jatuh pingsan. அம்மா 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 Setelah Malar siuman dengan berlinang air mata, Surya minta maaf tidak bisa melanjutkan karena rindu dan khawatir dengan kondisi istri serta anaknya di desa. Surya sudah 3 kali lebaran tidak pulang demi pekerjaan di kota dan sekarang sudah saatnya untuk kembali ke desa. Di hari yang baru, secara mengejutkan, Stella mengundang komunitas Bajai untuk datang ke pernikahannya. Walau hati mencintai Anbu, namun Stella memilih menikah dengan pelanggannya karena Alex tulus mencintai. கண்டிப்பா எல்லாரும் வரணும். வாழ்த்துக்கள் சார். வர 15th எனக்கு ஸ்டெல்லாக்கும் கல்யாணம். Dalam mimpi Malar, Katir menjelaskan bahwa Malar harus melupakan Katir dan hidup bahagia demi buah cintanya. Katir pun ingin Malar menjadi istri dari Anbu. Dalam sambungan telepon, kakak Anbu menangis pilu karena kondisi ibu begitu mengkhawatirkan. Dokter menginfokan bahwa ibu Anbu tidak bisa lama lagi. Berkat bantuan pengacara, ayah Anbu pun diizinkan menjenguk dengan jaminan rumah ayah Anbu. Mendengar hembusan nafas sang istri, ayah Anbu pun tidak kuasa menahan air mata. Di lain sisi, Stella akan memulai proses akad pernikahan bersama Alex. Dengan berbisik, Anbu ingin Malar tidak menceritakan statusnya. இந்த வீடு தான்ப்பா.
Karena ingin menghadiri akad Stella, Anbu meminta sang ayah menunggu dan beristirahat sejenak di kosan temannya. Ah, Stella. Di tengah perjalanan, melihat paman Katir, mereka pun dengan cepat menghindarinya. Apa di dalam kirimlah? Setibanya di gereja, entah kenapa Anbu seperti tidak rela melihat Stella menikah. Dengan menahan sakit, Anbu pun memberikan selamat dan berpura-pura bahagia. Mengetahui orang asing adalah ayah Anbu, dengan senang Rani memuji sifat baik ayah Anbu karena sudah mau menjenguk menantunya yang sedang hamil besar. Rani pun kagum karena ayah Anbu sudah berjiwa besar menerima menantu dari kasta bawah. அன்பு அப்பா வந்திருக்காருன்னு ரொம்ப சந்தோஷமா இருக்கு. Selesai kondangan, Sankar merasa sedih melihat Anbu menangis. Anbu terpaksa menolak cinta Stella karena tidak ingin menyusahkan Stella dengan kondisinya. Di saat akan menjemput sang ayah, Anbu begitu terguncang karena Malar sudah tidak bernyawa. Rani tidak menyangka bahwa ayah Anbu tega menumbangkan menantu dan calon cucunya. Melihat senjata tajam di dekat Malar, entah apa yang merasuki, Anbu mengambil dan pergi mencari ayahnya. Dengan gelap mata, Anbu tanpa sadar memberikan pelajaran kepada sang ayah hingga tumbang. Berita nasional melaporkan bahwa beberapa tahun sebelumnya sang ayah tega menumbangkan anak ketiga serta menantunya. Dan sekarang anak kedua menumbangkan ayahnya. Masyarakat pun terkejut karena mereka yang terlibat masih berada dalam satu keluarga. Merasa bersalah, Anbu pun menyerahkan diri ke kantor polisi. Dan film pun selesai. Secara keseluruhan, film ini layak ditonton. Film ini mengajarkan kita bahwa negeri Wakanda jauh lebih baik ketimbang negeri berkasta dalam mencari jodoh. Menurut berita yang beredar, di sana kasus tumbangnya manusia akibat perbedaan kasta jauh lebih besar dari kasus corona. Terima kasih untuk kalian yang nonton video ini sampai selesai. Sekian ulasan alur cerita film kali ini. Jumpa lagi di video selanjutnya. Dan salam.